yawng la dingda taw nga ai, anhte Ancient Jewish Financial Secret ngu ai Part 3 hpe e, ya ndai ahkying aten hta e tsun wa na re ai. Madat hkam la nga ai anhte a tsawra ai nu wa hpunau ni, Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, atsawm di madat mara hkam la lu mu ga, hkum shalai kau ndai grai ahkyak. Yuda ni a sut su ai ladat ngu ai, Ancient Jewish Financial Secret ngu ai hpe e, Part 3 hpe e, anhte bai matut nna tsun mat wa na re. Yuda ni a sut su ai ladat ngu hpe anhte matut mat wa ga nga yang, shawng nnan anhte ni chye tawn da lu na gaw, Karai Kasang hpe shanhte gara hku sawn ai, bai nna mungkan ga hpe gara hku sawn ai. Nang gaw, David Star ngu hpe yu dat yu. Israela ni a na dawng hkawn kaw na, triangle, triangle, ning rai na, ning rai na, triangle lahkawng hpe kahtap tawn da, ndai tarigan lahkawng hpe e, ntsa de, npu de kahtap tawn da lam hpe e mu lu hku re. Ya, shi a hte na lachyum gaw hpa ta nga yang e, triangle ngu ai ndai gaw Karai Kasang hpe madun taw ai rai nna, ndai gaw, shanhte shinggyim masha hpe madun taw re ai. Bai na ndai maga de jut gaw hpa ta, mungkan ga ngu hpe madun taw re ai. Dai re ai majaw, mungkan hta ahkyak dik ai gaw Karai Kasang, Karai Kasang ngut jang masha, masha ngut jang gaw, masha ni nga ai mungkan ga ngu ai gaw grai ahkyak ai re ai. Dai re ai majaw, shanhte tsun tawn ai dawng hkawn a lachyum hpe mung anhte bai matut na yu yu ga. In these interpretations of the symbol, the top triangle strive upward toward God, while the lower triangle points downward toward the real world, nga nna tsun da re ai. Ndai gaw npu de na triangle hte ntsa de na triangle i. Dai majaw hpa ta nga yang e, Karai Kasang a lam mung shanhte i, mana maka hkaja ai, gawn ai, Messianic Jews ngu ai, Yesu hpe hkap la ai Yuda ni mung grai law ai zawn, npu de na ndai triangle ndai gaw, hpa hpe madun nga a ta nga yang, mungkan hte seng ai lam mahkra hpe shanhte gaw hkaja nna me e, mungkan kaw e sak hkrung ai lam hpe chye lu ai. Dai ni, Yuda ni a makam masham hpe yu yang, nga manga yawng gaw Karai Kasang hpan tawn hpan da re majaw, shanhte gaw ntsa de na mung hkaja ai, mungkan ga hpungtang hpaji, chye ging chye mai baw hpan mahkra hpe mung hkaja ai lam hpe chye lu ai. Ya dai ni anhte Myen mungdan a na, makam masham gaw, Karai Kasang hpe chye jang, mungkan na lam hpe n hkaja mat ai. N hkaja mat ai majaw, anhte mungkan na lam masha ni zawn anhte n lu galaw ai. Masha ni galu kaba zawn anhte n galu kaba ai. Dai re ai majaw, maga mi de Karai Kasang hpe lu la ai zawn, mungkan kaw nga ai ten hta, mungkan a lam hpe mung anhte gaw atsawm rai nna hkaja nna, galu kaba ai, ning tawn ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkrung ai i anhte amyu ni tai wa ga, ngu na shawng nnan ga nhpaw hku na tsun dan mayu hku re. Bai daw rai sa, ya ndai Israela amyu ni a sut su ai ladat hpe e, anhte ni hkaja mat wa yu shaloi gaw, shanhte a Chyum laika kaw na Karai Kasang sharin achyin ya lam re hpe chye lu ai. Nambat langai shanhte chye kau gaw, Karai Kasang galaw re, law re i, Karai Kasang a na ladat hpe yu la ai. Karai Kasang gaw hpa galaw a ta nga yang e, nambat langai, Karai Kasang gaw nli tum ngu hpe grai shakreng ai lam hpe Israela ni chye kau ai. Dai gaw, ya hpang sai yaw, hpa majaw Israela ni nga mu nga mai, mungkan ga kaw sut su nga mu nga mai, i, mungkan hta mying kaba ngu, nambat langai, Chyum laika kaw na sharin la ndai gaw hpa ta, nli tum ngu hpe Karai Kasang grai manu shadan ai ngu hpe atsawm chye na, dai gaw hpang sai. Chyum laika kaw gara hku nga ta nga yang, Ningpawt Ninghpang daw kaba 1, kaji 11 kaw na 12. Shaloi Karai Kasang gaw, aga gaw tsingdu tsingman hpe mung, nsi naisi li rawng ai naimam jahkai hpe mung, ga ntsa e tinang nang a nli rawng ai hte tinang amyu a asi si ai namsi namsaw hpun hpe mung shatut u ga, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Shaloi dai aga gaw tsingdu tsingman hpe mung, tinang amyu hta nli rawng ai naimam jahkai hpe mung, tinang amyu hta nli rawng nna si si chye ai hpun hpe mung shatut wu ai. Dai kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Nang gaw, nli ngu ai Karai Kasang nang gaw lahkawng lang tsun ai. Bai nna, grai ahkyak ai Chyum laika ngai raw nga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 4 hte 5. Ndai hte gaw Yehowa Karai Kasang ginding aga hte sumsing lamu hpe galaw ai nhtoi na, sumsing lamu hte ginding aga hpan hpajang da ai lam ahtik ni rai nga ai. Ginding aga ntsa na, ga nhprang hta anaw anam matut langai mi mung garai n tu ai. Ga na nsi naisi, shat maw shat mai matut langai mi mung garai n tu ai. Kaning rai nme law, Yehowa Karai Kasang gaw ga ntsa e marang garai n jahtu wu ai hte, aga hpe yu lajang na masha mung garai n nga ai. Ndai kaw e Karai Kasang gaw, mungkan ga kaw e, namlaw namlap, nsi naisi ni n tu shi ai da. Dai majaw marang n jahtu ai da, dai shaloi yaw, marang n jahtu shi ai da. Hpa majaw Adam yan Ewa hpe rai n hpan da shi ai majaw, marang n jahtu ai. Tsun ga nga yang, mungkan ga kaw bungli galaw na masha rai n nga shi ai majaw, Karai Kasang gaw n jahtu ai. Shi gaw hpa baw ta nga yang, shi lamu ga kaw e, shi na principle re ngu ai nli tum hpe bang tawn da ai majaw re. Ndai nli tum ngu ai na, shi na lachyum gaw hpa baw ta nga yang gaw, sure, byin wa na, tu wa na, tu wa jang e, gawn lajang na he, jaji rai na, kyin taw na, mungkan hta ndai ram i te cha n nga sai, Myen hku nga yang gaw, i, ndai ram nan i teng ai lam n nga sai. Dai majaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang gaw nli ngu hpe mana maka kam ai re ai. Dai yu, nli tum ngu ai gaw hpa baw hpe tsun a ta nga yang, nli tum ngu ai gaw shi gaw, nli tum ngu ai shi gaw, ga shadawn na ya, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe bai n hpan sai. Shinggyim masha hpe ya mung Karai Kasang hpan ai ngu ai na ga i? N nga sai gaw, kalang sha hpan ai, kalang sha hpan nna nli tum sun la wa gaw, anum hpe gaw atmosphere bang da ya, i, ala hpe gaw nli tum bang dat ya, dai nli tum gaw shi shara kaw, shi a namhpun kaw nli tum dai jahkrat jang e, teng sha tu na re ngu ai myi di chyip bungli byin ai hpan hpe nli tum nga ma ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw ya hpun ni bai n hkai sai. Hpa majaw nga nli tum kalang sha bang dat ai. Nli tum hpe grai shagreng ai. Ya Israela dai ni shanhte lu su ai mungkan ga kaw lu su ai ngu ai ndai gaw, nli tum ladat re ai, dai hpe chye da u, anhte Wunpawng amyu ni. Anhte Wunpawng amyu ni nli tum ngu hpe hpa aye n la majaw matsan ai re da. Ya gaw tsun wa na yaw, grai ahkyak ai. Dai majaw, tinang gaw mungkan ga kaw e nga mu nga mai, i, grai wa htaw jahte kun mi, million na, billion na tai wa ga ngu n re. Mungkan kaw e masha tai daw, i, masha tai jang, lang ging lang mai ai baw lu na matu gaw, ndai ladat chye nan chye ra ai, woi, n chye jang e, n mai ai. Million na, billion na tai chyawm nna, i, myit lawm ai ni chyawm gaw mai galaw le, ya hte sha, part 1, part 2 tsun lai wa sai, i. Dai re majaw, ya ahkying ten hta e, anhte ni gaw, hpa baw mai galaw da nga, ndai ni hpe e hkaja mai nga ai re ai, i. Israela amyu ni a mungkan ga hta nga mu nga mai sut su galu kaba ai lam gaw, nambat langai, nli tum ngu ai, Karai Kasang manu shadan ai nli tum ngu hpe e, shanhte ndai principle hpe atsawm di chye na ai masha ni rai ma ai da. Grai ahkyak ai. Nli tum ngu ai, the power of seed. i, ndai hpe chye na jang e, masha gaw matsan na lam n nga ai da. Ya tsun dan na ya hkring jang, rang gaw, gai, anhte nli tum ngu hpe hkaja mat wa yu ga. Aga kaw e htu nna bang nna hka jaw dat yang e, tu galu kaba wa na re ngu ai, na htu brang shagu chye na, hpa laika pyi n sharin ra. Tai yu, dai ram loi. Dai re majaw, nli tum ngu hpe gaw laika buk pyi n ka da masha ni. Dai re majaw, nli tum ngu hpe gaw anhte gaw, e, n mai yu kaji lam hpe chye lu ai. Anhte nli tum ngu ai, e, ya nang gaw, ndai, e, nang gaw, ya ngai, nli tum nang gaw la tawn ta. Ya, mungkan ga kaw nga ai shaloi, lu su na ladat gaw, ndai ladat sha nga, ndai grai ahkyak ai yaw, nang gaw, nli tum. Ndai nli tum ngu ai ndai gaw, shi gaw principle ngu nga. Ndai principle ngu ai ndai gaw, aga kaw bang na, hka jaw na nga jang e, ndai gaw byin wa chyalu, tu kaba wa chyalu, dai ram teng ai mungkan ga kaw n nga sai. Ndai gaw hpa wa rawng ai. Dai hpe seed principle nga ma ai. Ya Israela ni sharin la ladat gaw dai sha re. Shanhte gaw hkai n mai mung grai galaw re majaw, ndai ladat hpe jai lang jang e, hpa mung mungkan ga kaw byin mat wa ngu hpe chye ai. Ye, dai majaw dai hpe principle nga ma ai. Principle ngu gaw, hpan da ai, manufacture kaw nna bang da ai principle hpe tsun ai. Ga shadawn na, mawdaw langai hpe galaw ai nga jang e, mawdaw dai a na principle gaw, nang gaw datsi i, gasoline bang ra, datsi bang ra, datsi bang ra ai ngu gaw, nang gaw, i, ngai datsi gaw n ra law, ngai ahtu ye, Coca-Cola she ra law ngu na, Coca-Cola sa bang yang n mai. Hpa majaw, shi principle n jaw taw ai. Dai re ai majaw, shi a na nli ngu ai a na, hkan nang hkan sa ra tara nga. Nli ngu ai hpe e hkan nang hkan sa ra tara gaw, ndai hpe e bai kaba wa na matu, rawt jat wa na matu, hkan nang hkan sa ra rules lahkawng nga. Ndai gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai, nli ngu ai gaw, sha kau ai baw nga ai zawn, n mai sha kau ai ngu baw ma nga ai. E, dai gaw rai sa, anhte ni katut sha mat wa gaw. Nli ngu ai hpe yu dat yang e, shi gaw seed and bread ngu hpe mu lu ai. Shi gaw mai mung sha kau nga, ye, mai mung sha kau ai. Bai na she shi gaw, n sha kau yang ma, shi hpe arang galaw jang, shi gaw ndai hta htam 100 bai shalaw jahtam ya. E, dai hpe anhte Wunpawng ni n chye na dingsa gaw, e, matsan jam jau ai gaw anhte gaw naw kayin taw nga na re, ngu na ngai gaw tsun dan mayu. E, manghkang gaw anhte Wunpawng ni gaw nli htu sha ai amyu rai taw nga. Yu a nai htu nga ni i, anhte na ga malai a majaw, anhte byin nga ai a na, anhte a ga malai ni wa anhte hpe matsan shangun taw nga. Nli hte seng na Wunpawng ni gaw htu sha, atum nga manga yawng e htu sha gaw amyu re. Jap htu htu sha gaw. Htaw, manang nta sa chye ai da. E, manang wa sha sha ga le ngu yang e, hkru sai nga hpe tsun na sha pyi gaw, ye. E, hkru sai, hkru sai, htaw ya mi gaw, nli pyi dut kaw na zawn nga sai. Dai yu, dai hku nga tsun chye anhte amyu ni. Tsun ga nga yang a, nli hpe manu n chye shadan ai amyu ni naw re ai, ngu hpe chye na lu ai. Wunpawng sha ni a matsan ai a na, i, main reason, ahkyak lapau gaw nli n chye tawn ai manghkang re ai. Rai sai. 2 Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 10. Nli gat ai wa hpe nli mung, sha na matu sha hpa mung, shapraw ya ai wa gaw, nanhte a gat na nli hpe shapraw nna, shalaw jahtam na hte, nanhte a dinghpring ai a asi hpe law wa shangun na ru ai. Nli ngu gaw shalaw jahtam ya baw re nga nna, Chyum laika kaw nan atsawm di tsun ta. Nli ngu ai gaw htawm hpang aten na myit mada shara re ai da. Nli dum ngu ai gaw lusha sha hpa hte maren rai nga ai hpe mu lu ai. Ndai rai sa. Ye. Anhte sharin la lu sai. Htaw nam kahtawng mare gaw, bum yi de sa mat wa re shaloi ya, yi wa gaw marang mung sha sha rai kashung la ai shara gaw, ye, du mat wa re shaloi dai gaw wan kra taw nga ma ai, dinggai dingla ni. Hpahka hpalap lu rai nna, hpahka du, ngu yu dat yang e, ntsa gaw hpa baw mu lu rai. Kai tak yu mu. Ntsa gaw noi da hpa baw ta? Hkainu re ai. Hkainu hpe mu nna, adwi ndai gaw hpa baw rai? Nli re ai. Nli ngu gaw hpa baw rai? Nli ngu gaw n mai sha kau ai baw, aw, re ni? Dai gaw, hkauna htu ai ni, bum yi galaw ai ni, nli ngu ai hpe atsawm di chye na ma ai. Anhte Wunpawng sha ni, ndai bum yi galaw ai hta gaw, anhte nli hpe tawn da ra ai, ngu baw gaw chye sa. Rai tim, manghkang gaw, ndai nli ngu ai ladat hpe wa, hkai n mai kaw sha mai jai lang ai shadu taw nga, dai gaw anhte a matu sum kaba rai taw nga ya. Nli ngu ai ladat ndai gaw, shara shagu mai jai lang ai baw she rai a hka, ngu hpe chye na ra. Dai majaw anhte gaw nli ngu ai hpe sutgan ja gumhpraw kaw jai lang ra ai, woi, ndai kaw jai lang ra ai ta? Israela ni a na mungkan ga gaw lu su nga mu nga mai galu kaba taw ai gaw, hpa baw ta ngu yang e, ndai nli tum ladat hpe e, gumhpraw kaw sa bang ai. Gumhpraw mung nli tum system hku nna jai lang nna galaw mat wa lam hpe chye lu ai. Dai gaw secret re ai. Aw, nang hpa wa hkum shadu, mungkan ga gaw buk nga di hkrat wa ni n re ai. Mungkan ga gaw nge nga shangai wa hte lu su mat wa ni langai mung n nga ai. Kanu kawa lu su da nna shangai yang chyawm dai gaw myu mi le. Ya lu su taw nga ai mahkra ni mung, shanhte gara hku shakut wa ngu gaw galoi mung nga ai. Gara hku mahkawng wa, gara hku bai shalaw jahtam ai ngu kadai mung nga ai. Nang gaw, Yuda amyu ni gaw ma kaji ni hpe htaw kaji ai kaw nna, shanhte hpe ndai nli principle, nli ladat hpe sharin kau dat ya ai da. What the Jew teach their children about the money. Dai gaw, the Jews are one of the smart money managers and wealth creator that we have in the world. You have often heard, "Whatever a Jew touches, it prospers." Simply put, they have the Midas touch, nga ma ai. The Jews start teaching their children about money as soon as they know how to talk. Oh. To train their children about wise money management, the Jews will use five jars. Each jar is carefully labeled and has an opening at the top. Ya nang gaw, ndai rai sa. Ahkyak dik ai gaw, ya Ju ni a na, ya Ju ni a na, ya nang gaw, grai ahkyak maga de rai sai. Ya Ju ni a na, mungkan ga gaw sut su dik ai ngu ai ladat gaw, gumhpraw hpe gara hku mahkawng ai ngu ai ladat re. Ya nang gaw demonstration hte nang madun mat wa na, ya atsawm di madun ya na, ndai hpe myi pyi hkum grip yaw, atsawm yu la na yaw, rai sa.